Dongkamukam along pangthek thekthe kechitang arpum kelong. Medical Sub Center along ANM nurse atum tovar kaheno pathelok pen sai cheklemkledet. Karbi Lammet Amei Manja aro kesengpon. Karbi Anglong Fashion Week Preliminary Audition Kaziranga havar apharman Dolamara along kepadopon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam outpost pen kilometer 2 ne do-an bak kahelo Taralangso Ingleng arong rubber bagan along inut pangthek thekthe kethitang arpum kelongpon. Kethilot abangphu jeans half pant lapen shirt si kachingthang. Amahang ingthan kecho-et ajok komatma ke pangthekpon longledetlo. Adap porphai throksi malom rong arat atum chainong kekok dam ahutsi kethi arpum ketheklonglo. Ladet pen sorkari gaonbura, rong asar lapen rat atum chingrumsi raikom saikhi atum aphan birta palelo. Birta ketokbom apor ahut ke postmortemji aphan police atum sikdang bomsi dolang. Dongkamukam IC Manob Bora pen kaningjepon ke ri charlipon pamesi kepangthekponji aphan bor-iponpo pusi pachinipon. Satgaon pen Digonto Terang report, Malong News. Oh, neli men ke Onima Timungpi. Lapen labangso arong amen ke? Ingleng arong. Ingleng arong. La area nangsi puridun laso arong? Laso area ke, ini ke Taralangso area. Taralangso. Taralangso. Taralangso Ingleng arong dei. Lapen ladak kethi, monit kethi arpum longlo pu la komatsi adap kethekdam longcheng labangso abangphu amen nangli? Laso, pachini dun. Dak agaonbura he la Ingleng arong agaonbura pilo he. Amat adap prang damlo chainong chekok dam. Ko-an apor nom? Baji 7 along. La-an si neta chainong kekok dam mati. Baji 7 along he. Ka hem akam si klemtanglo anpare, chainong chekok damlo amat menthu-o pulo pitong menthu-o ne pu amat langdamlo anpar ke monit kethi theklongpoplo he. Amatsi phere ong manang katare si rong asor aphan kethanlo. Kachini ateng pulote la komat ne nangkevarsi, mane nangkevar ma mate la amethang kepathidamlo puson nanglitum chini-ik ma? Ini ke amonit aphan thang alang pamemedetlo, seta chininedetlo non abang ke bang tong ketheng tong nangkevarlo ne, mate amethang tong chepathilo ne chininedetlo. Athema bagan pupu longthom ihin ke, hin hin ke rubber bagan lo, ihin, ihin anat abang ke kuvi abagan lo. Anke ladak kechetok adim anpar ke arlok hoi. Pare langroiso ason pukhuri so ta do lapen boundary along puri lok amat chek aphang phang thetan amat ladak pupu atum ta lapu ahut pen kepanlo, ahut pen panpedet ti ingram hoilo he. Thetan amat ladak pupu atum ta lapu ahut pen kepanlo, ahut pen panpedet ti ingram hoilo he. Lapen ako lang adim ta harlong ta bahari bahari vang phut phut do. Amat ladak bajok ta kam klem abang ta avedet, lang abang ta avedet titilo he. Amat to dap laso gaonbura pi abang chainong chekok dam menthu hailo lasi kelang damsi thekdam longlo. Labangso arong rong barim lo mate rong kekimi lason lo labangso arong? Ladak ke rong barim lo. Rong barim kedamtang aningkan an mate ani an lapuson ke aghotona kepho dolo ma? Ave, kedamtang ave arjulongle pinlang. Nelitum dak bagan nangchoklem kecheng 2006 aningkan si neli ta dak longle nangchonamdun. La Ingleng arong pu vangbom pen non an non 2022 anlo. Lahai neli kevang an kethekdun longle lapen to dak pen neli arjubomlo. Lasi laso aphrang ta lason pine pina abang kechetheng tangho abang chepathi tangho lason do ma pu ave pu ke. Agaonbura pi atum aphan, agaonbura aphan neli arju-etlo. Labangso kethi amonit arta ko-an do nangtum kachini ateng kan? Ini ke mo pamo abang police sir atum kethan keteng ke 45 dopo pusi than. Labangso 45. Arong along koso outpost si kapuri lo? Lake Dongkamukam. Dongkamukam outpost. Dongkamukam outpost. আমাৰ আৰক্ষী থানাত যে এজন অচিনাক্ত মৃতদেহ ইয়াতে ওলাইছে বুলি এজন ৱেলছন আপোনাৰ ইংলেং খবৰ দিলে গাঁওবুঢ়াই। ইয়াতে আহিলোঁ, মৃতদেহটো এতিয়াও চিনাক্তকৰণ কৰিব পৰা হোৱা নাই। কোন জেগাত পাইছে এইটো? ছাৰ, আপোনাৰ এই ইংলেং গাঁৱতে, ইংলেং গাঁৱৰ এখন ৰাবাৰ বাগানৰ মাজতে পাইছে। চিনাক্ত কৰিব পাৰিছে নেকি? নাই পোৱা এতিয়ালৈকে। কিবা সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছে নেকি? এতিয়ালৈকে একো কৰিব পৰা নাই, আমি PMৰ কাৰণে পঠাম, তাৰপৰা গম পোৱা যাব। Nilip constituency keparlo Koilamati pen kilometer 30 anbak akahelo Phangcherop Medical Sub Center along ANM nurse atum tovar keheno pu pathelok amat chiklo ejon jonni pen batai isi ansi damchot titi pu alam keklang. Monit atum keso apor baduta chechinine mate ajo pone anerlo pone thang chipu thekthe. Inglong havar malom kedo arat atum jasemet akesung kedo ke mobile network kave, tovar mesen kave, dolong mesen kave, arve kejang ahut pulotangte kecheleng sungthum muchot titi ta cheplang. Phangcherop Medical Sub Center ahem along non malom bap heihui vangthip pen kangram thektiklo. Halapu kadokave arong pangrumpet pulotangte rong ingkoi sose dolang. Keso ke-un-e ahut ihin Koilamati, Chokihola BPHC, ihin anat ke Silonijan, Bokajan, Diphu lapen Bokajan ansi keso kechelang aphan dam nangkok titilo. Tovar le heno pusita chiklo ejon pen phongni phongthom anle ANM atum chevang asonte mesenji pusi rong arat atum pen choningri pon pado. Haladak ketang ANM Monita Dolong aphu lapen iri ari asangho banghini atum aphansi arpu kepek pusi Chokihola BPHC along a Doctor Tenzing Ingti ahin pen lamthe paklang ponthu. Arpu pek pondet pen aphi achiklo chiklo asai angdeng klemkle chedamde pulotangte achiklo jonbang bainong kechodeng ke sorkar atangka kapanahok asonsi mandetlo pusi rat atum pen ningje pon rinti. Chokihola pen Ramesh Teron report, Malong News. Non amare ke haladak kedo nangve pu ANM abang avelang. Lasi hala school health atum along pensi kevan. Anke latum ke, latum aphan duty ke just vaccination si paklam chot nang. Non mane osomar do mane polio kipi immunization akam si paklam chot chot. Lasi hopta pen latum batai CCC kedam dam atovar condition dam me-o-e kedo din ta. Non amare quarter ta ave ya ta ave mati kedo din ta. Komatne de hadak ketang abang ke? Ketang abang ke non amat ke hala school health apu nisi non kepaklem bom. Ini ta kepeli. Tinggal tidak so nurse pensi latum klem bom. Innovet ma banghini lo sir, duty patang ke hadak padam aphan. Hadak padam aphan banghini non aphi Dimasa aphi nurvan do. Lara kimi lang non si neli join lang. Adim ta chini pame mena. Ke non ha nelitum ba nini nithom lo kedam hapu seta hatu nangthan lo vangve. Ekdom kali ingram latum su. Vaccination, immunization kepidam ke chiklo jon ang Budbar niphli dui mati di. Niphli Budbar ke hala dailong vet pipe la ASHA atum si site arrange ko. ASHA atum arrange si latum along kechengsi ani jone la gobine along dopo. Sub center along arong thetan mati di. Area thetan, area, area, area. A Budbar tin lasonsi damdam lo, along vet ni me dote. Neke hadak ke regular ke dodam klung ajat ke duty ke kali lo ke di. Regular dodam ani ame dodam po he regular dodam ita do bang vedetlo. Lake hadak angsong pen nangtoi theda ya lo ke di. Angsong pen nangtoi seta bang dodam bang dodam de. Ora pen nangtoi nangtoi lo ta kedodam he dodam de lo. Nangtoi lo. Ante la Saduti sub center mane sa. Saduti sub center ke do. Nepi alam ne chinghon chenam pu athepi pen Chiti niphai 11 arni Manja Veterinary IB along Karbi Lammet Amei Manja aro keseng pon ajai mei kedeng pon. Labangso amei rat saiklem bang Dhansing Teron pensi mei chepahemphu pon. Mei along kele tiripi akongchun bang Joysing Tokbi, tiripi aklem bang Khagen Ingti, Sarsing Ingti, On Teron, Ramen Ingti pen chenglok atum ta chetongdun. Lapen Manja Town Committee a Ward Commissioner Hun Teron, Borjan VDC a member Baburam Rongpi pen chenglok atum ta chetongdun. Mei along penang an chingvai chingsai ponsi KLA Manja aro kapachari ponji aphan aro amei seng pon. Kadokave chedon sar pen Lawrence Rongpi aphan meiphu lapen Rajiv Ingti aphan chunbang arpu pek pon. Lasonsi kaprek kaprek arpu sita mei pek ponthu. Manja pen Indrajit Teron report, Malong News. Promoting Handloom, Textile and Tourist pu athepi en ponsi kedamtang aningkan ason thakthak, pining lethot ta Karbi Anglong Fashion Week kepado ponji aphan ahavar tin along ta preliminary audition pado pon bomlo. Lasonsi Kaziranga ahavar apharman Dolamara along ta Monsam Youth Society atum pen cherap chetodunsi second edition Karbi Anglong Fashion Week apharman preliminary audition pado pon. Bangso along designer Malo Kropi, model Indira Patorpi, actor Romen Teron, UPCKA abitung pen chenglok hadak cheroktok arat atum chetongdunsi mesen pen bang nerkep akimi amodel atum audition pipon. Diphu pen Edwinson Hanse report, Malong News. Chorolo Malong News, lasi neli kipudamji abangke pini netum mane expect, it's unexpected di, mane la-an model kethekji pu abangke neli abangke mathadamde. Athe dak along abangke penang penung lason audition kedo pu lahai abangke avelang, dak amethang jongjong atum abangke do tahai pu mene sitame lason audition kebi abangke neli thekdam longle. Lasi unexpected hedi models mesen sen do-o. Lasi ansi alangtum aphan promote ji aphan sitame neli bor-iponpo. Pini nangtum audition nangpidun atum latum aphrang ansose keledamji aphan, keledunji aphan nangli thekdam long ma? Kalang, alangtum aphan masap polish kori nangji dolang. Aning hangvek pusitame asapso do-olang, kethan nangji, kacharli nangji ason do-olang apot thanponbom nangpo. Aphrang kevangji nangtum la preliminary audition konat alongsi piponlang? Preliminary audition abangke non kedolang ke Hamren dolang, lapen Biswanath Chariali dolang, la-anvet long abangke. Final ke komantu arni si bi nangtum kopi? Final ke non mega audition abang dolang 25 September. Lapen ke final event abangke November achiklo si nelitum abangke thikpon, atarik abangke non ako abangke pangdakpon thekthelang. Karbi Anglong Fashion Week along ko-ansi itum Karbi arat atum ko-ansi ka-support dun nangji laso aphuthak nangli lamthe chepaklangji ma? Support do pusi neli ning chethelo he. Athema non laso platform abangke to promote hedi, to promote handloom textile lapen tourism aphan itum che-promote ponpo. Lapen ke la main abangke la kiphir kithak atum do-o, emethang pindeng support ansose kapachan aphan lapen hong sitame nelitum koson pupo buyers hedi lahai ta kipiponji aphan. Phudang kulat pu akimi akulat kangpu. Chiti niphai 11 arni Phudang kulat pu akulat amen irponsi ingpon. Labangso Phudang kulat kedo lake Angjokpani Police Station adungsi dolo. Bangso kulat along pini pekok pen chenglok kaprek kaprek toarlo atum apindeng ke-ongdung ason longponji pusi Phudang kulat ahemphu atum pen pachinipon. Langkhang pen Komol Kathar report, Malong News. আজি আপুনি কি লৈছে? গেঞ্জি লৈছে, গেঞ্জি। গেঞ্জি লৈছে। গেঞ্জি দাঙিয়া। আপুনি দামটো কম পাব। দাম ইয়াতে দামটো কম দাম আছে। কেতিয়াবা লাগে, আহিব পাৰে। ইয়াত দাম কম আছে। লাংখাঙৰ দোকান, আপুনি আহিব পাৰে। ইয়াত সকলো পাব। আপুনি আয়ুৰ্বেদিক যিমান দিব পাৰে, চব পাব। একদম দাম কম আছে। Kaprek kaprek, sob bedsheet, bedsheet, sob boi, bed cover, boi, gamosa, sob A to Z long jada. Lapen nangtum la channel ta YouTube channel ahut nangtum product sitame sardun aklam nangtum dak labangso kulat ahut kan nang video itu. Oh, video ni busi mata non kan so ta ko ni. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.